Khumulwngni IS Hall nogo YTF ni kokchap panda songchajakha. 17 Pekwarjola Jonmojoy Nagar constituency ni YTF ni block committee ni kokchap pandano songchajakha tini. Logi o YTF ni certificate rok bo haino bakjakha o pandani bisingtwi. Pandao thangwi manjagwi kha 17 Gulagati ni MLA Manob Debbarma, bono karwibo manjakha MDC Ganesh Debbarma. O salni pandani bisingtwi YTF ni siklarok no certificate rimani bisingtwi borokni mothani tei bodolni samung humungno bahai khlai kwrak khlai twlangwi thangman bwskango sikla phanni bisingtwi abono twino o salni pandao kok 17 nong Pekwarjola Jonmojoy Nagar ADC constituency. Oroni je chini Bubagrani netritwe je YTF block committee khajakmani bisingtwi chwng tini oro YTF ni ringjak bai tini oro chwng YTF block committee achugo. Oro chini block committee achuklai tini chini oro borom gwnang chini Manob Debbarma, oroni chini local ni MLA, tei Biswajit Koloi tongmani bo kubun jagao thangjak meeting o no. Omo hai kheno tini chwng chini YTF je block committee khajakmani bisingtwi YTF ni samung tamo, bo bahai khe samung khlainai, bo leader no tei samung khlainai bahai khe bisio hapnai, block committee ni bisingtwi bahai khe chwng regional committee khajaknai, primary committee khajaknai, tei bahai khe chini Tipra Motha party no chwng YTF ni kaisa branch wngwi bahai khe borok chwng chalai tisanani bagwi chwng tini oro kwbangma leader rok chwng just oro chwng tini borok bangkhe just leader rok chwng tini oro achuklaio. Oboni bagwi bwskango Bubagrani je imang, Bubagrani je uansukmung, abono success khainani bagwi tini YTF ni chwng kok chabwi tini chwng bwskangni ADC election o bahai khe samung khlainai, bahai khe chwng o area no rokha khlai mannai, abono twino chwng bebak sukrubwino tini kok salaimani tini no panda. Belai khe nangkukmani panda, belai kok salaimani kaham wnglaikha. Oboni bagwino tabuk uansugwi nadi chini joto khwnai sara Tripura ni joto chini Tiprasarok chwng YTF ni bisingtwino jeto sokto samung khlainani abo sabukno chwng ongkhorlaijak area o tai kunu kisoi Tipra Mothani songothon sara kubun party no chwng bahai khe rukinai, bahai khe chwng abono Tipra Mothani party no strong khai party no bahai khe chwng abono rukinai bagwi tini sompurno daityo nahalaikha chini leader rok, YTF ni joto leader rok chwng tini kok chabwi. Hambai. Sir, tini oro kokchap pandani bisingtwi tamo kok kwcharna muchung lukurokno? Tini o jaga o Pekwarjola Jonmojoy Nagar chini YTF block committee ekta kokchap panda, chini ekta naharmung, chini Bubagrano logi nani thansa o tongmani. Hingke tini o bwskango chini tang bwtang bahai wngnai, chini kormosuchi rok bahai wngnai, abo twi chwng tini kok salaikha. Jemon, protek VC habwi primary level, primary committee khainani, tai regional committee khainani, tai kwbangma lukurokni buro jwngjal tong o area o, aborok naiwi, jemon tabuk tungma jora, o jora o watwi kwrwi, twini belai crisis. Hingke omo hai twi crisis twi nungya ma tong o area o amchaio, aborok naiwi, YTF rok naiwi, nainai tongkha khe bahai khe chubanai, abo twi tini kok salaikha. Hingke bwskango chini movement cholinai. Tai bwskango chini 11 tarik ekta Bubagrani program tongo, kaisa Takarjala ekta mass gathering wngnai. Hingke abo twibo chwng kok salaikha jotono thana bagwi. Chini o mass gathering to local mass gathering abo wngkha o central liya, abo Takarjala block committee khai tongo. Hingke chini Gulagati bo kisa ekta part thanai, ekta jagao tini chini Pekwarjola Jonmojoy Nagar already o part kalaima ba Takarjala part kalaio, abo twi chwng kok salaikha. Hingke jotono lukurokno koinai 11 tarik Bubagrani program wng thang tongo, tini final wngnai, tini already agi se program bwdang rijak, jotono no o program phaina bagwi ang o tini o program bisingtwi ang jotono no obo bo kok kwchang. Sir, bwskang choba rok ni twi tamo sana muchung bisingtwi? Chini choba to choba choli tongo. Nukha na thanai kisu swkang choba cholimani Roman script twi. Roman script to ageni simi no chwng Roman script dabi khai sanwi phai. Hwnkhe o bisingo no jeta chini problem mani Roman script chalokya ni bagwi exam rwnai rokni belai khe problem wngkha, thanai rogo Roman script bai exam rimaya hwnwi tongma rok abo movement khai exam ma rwkha Roman script bai. Hwnkhe takle problem phai tamo, question je set khaimani, question paper o Roman script bai question swnamjakya, print khaijakya. Hwnkhe aborokno tai textbook rogo kwbangma jaga question paper o Roman script bai khaijakya. Abo tei student ni belai khe problem wngo. Aboni bagwi jara student, bishes khe chini borokni future nosto wngnani lama thang tongo. Abo bagwino chwng demand khaiwi Roman script twi ma khaimani strike bo wngkha. Bwskango bo Roman script tai chini Greater Tipraland twino chwng choba khainai, movement khainai.